Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muntu ebba ari no fariyóre, zubanore ebba bon gorí rakkílam de, honikore kessú no hoibolla. Ei Rohingya koume no buzedde, no buzedde falla hoi, sofor gorí gorí bout din foijjonto accílam. Aijja ari no fari, ekkán mouzu loiyóre, uggwá maincóre kessú hotá hoito mone hoór, yíanolla buli. Age Allar cúkuriya, ar bade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijjar tarík óilde 14 tarík, 6 mac, 2025. Video gán fottek zone share goriba. Tóile Rohingya koumottú ziín lager, iín sini fare fán, zani fare fán, ar ziyán gora forer, yían gori fare fán. Añí foila cúrut deri no goríyore onorar muntu uggwá manúic loiyóre aiccí. Íba yó añárar Rohingya bái. Ari no fariyóre añáttun kessú, ítare kessú hotá hoó forer. Ar kessú hotá hoiyúm. Ar kessú Rohingya koumoré hoiyúm. Taré kessú hoiyúm, Rohingya koumoré kessú hoiyúm. Íte óilde Kuñir Hálir Rofik. Íte óilde Kuñir Hálir Rofik. Tóile íte yíanottún hotodin online or mazé aibólla buli, online or mazé aibólla arzu lagedde besarattún. Rohingya koumoré íte Bangladecór muhajir kemor mazé Malaysiattú saiyóre dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr zulum ókkol goijjé ARSA r nam diyóre. Íte ARSA kuwalaiyóre, e Rofik hoódde íte. Foila cúruttu lóti zaiddiya. Íte uggwá ARSA r uggwá dhoóñr zimmadar kuwalai, ARSA r uggwá, gerene komando iya kuwalai, íte Bangladecór muhajir kemot basi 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 manúic kidnap gora baiye, íte ek lombor. Rofik hoódde íte. Tóile yar baade ehón bortomane zehón e ARSA tonzim íba zehón muúmikká zadde deikké, íte ARSA re foñsaibólla sailde. Yá yó ARSA r nam diyóre, ARSA r uggwá membor buli kuwalaiyóre, ARSA re foñsaibólla íte saiyé, Rofikke íte. Toi ehón zehón ARSA re zehón eéngorí saiyé de íte, ítar plan or mazé, ítar plan doiyar mazé dhoóñr dhoóñr, dhoóñr dhoóñr giya ókkol asé tattún. Hotá no buzó? Yían loiyóre íte ehón, zehón ítara dhoóñr gune zehón Europe country ttún, ikká ikkáttún kessú gorí no fare, e fottuwa ítare lagai diyé. Uldha sidha, uldha sidha goríbolla. Ehón ki goijjé? Ki gorér íte? ARSA re hóraf banai banai, ARSA r gibot ókkol tuwai tuwai online or mazé aibólla arzu laiggíl de, online or mazé íte gibot ókkol gorér. Añí Rofikore yían hoiyúm, tui ziín niki ARSA r endilla, ARSA r endilla, ARSA r hákikot tui ki zanodde? Tui uggwá agiyóre fundúi no zanodde gor. Agiyóre fundúi no zanodde gor. Tui ki ARSA r ki zanibi de? ARSA r ki buzibi de? Hé? Insán hoóde íbattún golot ekbar, duibar, tinbar óde. Bout din foijjonto sai accílam tor uzu. Gal sossoradde falla, gal sossoradde falla. Eén hoi. Beci maincé zehón hoór, aziya tore dóridde. Zedún niki Malaysia ma Rohingya báiyain ókkol asó, íte honnót asé de? Íte honnót asé de Rofikka? Ítare biskái tuaiyóre. Íte zedún niki maa boinain Thailandor zobinor mazé rep gorabar, doriyar mazé mari felabar, Mog bagir loi ejen gorí gorí beggún ite gorédde. Ruáingga koumoré decóttu nelai féledde. Onorá yar age mitin uggúa fúinno né Mog bagir? Mog bagiye mitin goijjé dé eçé, ítara hoiyé dé ítararé ador muhábbot dahái daháiyoré ítararé decóttun kiliyar gorí nelai féla foribó. Malaysia dahái, oinno oinno dec dahái, ítararé decóttu nelai féla foribó. Ruáingga hótom goitto mone hoilé hoóde, engorí zaré di taré hótom gora foribó. E mitin íbar mazé ita accíl diya. Mocorat. Tóile e mocora íba loi ehón Ruáingga koumoré decóttun Ruáingga koum hótom gorédde, ite Mog bagir loiyóre plan goríyoré. Rofikká ite. Ín misá asá hotá no. Ehón e thaimot uddúa doriyat saibá né, murat saibá né, ferat saibá né, gór sára, tór sára, Malaysia, Malaysia gorí gorí hodún manúic dorbodor, dorbodor gorí féledde, iíne gorédde. Matá gona Mog bagiré thiañ diya foredde. Ehón thiañ diya, nodiyóre uddúa Mog bagiye rasta gorí di tuai tuaiyóre buçot tulí dedde. Endilla goríyoré Ruáingga koum hótom gorédde e Rofikká. E Rofikkáre tuáñra Malaysiar zobinor mazé zeddúr lot fo, eddúror mazé Ruáingga koumor hókkor bisár goró. Zeddúr lot fo. Onlainot aibolla fek baijjíl de, añárar Moulana Cóbbir sáfor cenelot uddúa hotá hoiyé. Mani Ruáingga koumor sobut loibolla ARSA kualaiyóre. Oinno gín kualaile de hono no háçer. Fiçó no baser, feçó no baser, kessú no baser de, etolla. Ehón Rofik óile gom ói zagói, noóile eçé Malaysiar zobinor mazé fuain asé, manúic asé Ruáingga koum. Ruáingga koumor fuain ókkol asé. Tui ezzon no, no fórforais. Fórforani félai de goi. Hóbordar. Fórforani félai de goi. Furan fol ebar no far, noiya fol ar gón uçís. Hóbordar. Yián toré mana gorí de. Óile gom ói zagói, noóile tui edórar mazé añár zubanottú aññí toré basito no dim. Tui ARSAr ki golot faiyós de, tui ARSAr ki zanos de? E ARSA ibá, e Arkanor mazé, e Ruáingga koumor bútore, añctouwá fathir mazé, lombor wanor mazé, fura duniyai ekses goijjé de, hókkor uore asé de tolla. Tura ki? Honnor mazé uggúa báraçiya dili niki? Decólla buli hoi? Eé? Honnor mazé báraçiya uggúa dili de né? Decólla buli hoi, Ruáinggalla buli hoi, ARSAlla buli hoi, ere honnor mazé báraçiya uggúa diyé de? Báraçiya uggúa diyóre uzara giyé de né? Tuli ere ile bas ainde. Tui kiyólla fórforos de? Toré aññí yián hoitó saidde, gal sossoraile mogore mocórit za, théng sossoraile ebbiyót za de. Hóbordar. Tui zodi ar zodi endilla zodi ar ekkán vidiyo lamos, tóile hoi faribi de kessú. Yián mone rakís. Acá gorí de Ruáingga koumor báiyain, mor báiyain ókkol, ítar bisar onorár uore félai di, onorá zendilla zano, zendilla faro, endilla gorí diba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar vidiyoré saiyé de yíanolla becá beci cúkuriya. Ar montú nai nai vidiyo ókkol saito